Чечек хӑрса ларасран шывпа сапсах тӑрар-и, пӗрне-пӗри манасран салам ярсах тӑрар-и. Чи пысӑк пуянлӑх чун-чӗре илемӗ, ырӑ та пархатарлӑ кӑмӑл, аван, хаклӑ та ытарайми телекуравҫӑсем. Ҫирӗппӗн утма Аслӑ Турӑ ҫуралнӑ кун парнеленӗ ятпа ӑшшӑн саламлама васкатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш салампа паллашар. Хаклӑран та хаклӑ, юратнӑ мӑшӑра, аннене, асаннене, кукамая, Шупашкар хулинче пурӑнакан Олимпиада Александровна Вастуловӑна 75 ҫулхи сумлӑ юбилей ӗҫӗпе чунтан, кӑмӑлтан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Олимпиада Александровна Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫак ялтах хӑйӗн тур ҫырнӑ мӑшӑрӗпе ҫемье чӑмӑртанӑ. Владимир Арсентьевичпа ӗмӗр тӑршшӗпе алран ал тытса утаҫҫӗ, пурри ҫуккине ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Шупашкарти медицина училищин дипломне алла илнӗ хыҫҫӑн Олимпиада Александровна Вастулова пир-авӑр комбинатӗнче медицина сестри пулса мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑрӑшнӑ. Ӗҫчен, яваплӑ, ырӑ чунлӑ пулнипе уйрӑлса тӑнӑ. Ҫак ырӑ енсене нихӑҫан та ҫухатман. Ӗҫтешсем хушшинче те яланах хисеплӗ пулнӑ. Нумай ҫул хастар вӑй хунӑшӑн ӑна Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятпа чысланӑ. Ӗҫри хастарлӑхшӑн Хисеп хутне те панӑ ӑна. 75 ҫула ҫитсен те Олимпиада Александровна пӗр самант та пушӑ ларасшӑн мар. Пыл хурчӗ пекех тӑрӑшать. Ачисене, мӑнукӗсене май килнӗ таран пулӑшасчӗ тет. Ҫуллахи вӑхӑтра пахчара ырми-канми вӑй хурать. 2017 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнче аттепе анне Владимир Арсентьевичпа Олимпиада Александровна Вастуловсем ылтӑн туй кунне пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗсене юратупа шанчӑклӑхшӑн орденпа чысларӗ. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑрсемпе мухтанатпӑр. Вӗсем пурри пирӗншӗн чи пысӑк телей. Аннеҫӗм, пирӗн хӗвелӗм, пирӗн пурнӑҫӑм. 75 ҫул сисӗнмерӗ, иртрӗ, юлчӗ хыҫала. Ят-суму ҫӗре ӳкмерӗ, хисепре эсӗ йышра. Пул телейлӗ те хаваслӑ, Турӑ патӑр сывлӑхне. Ырӑ, ӑшӑ, тараватлӑ чунупа савсам пире. Юратнӑ Олимпиада Александровнӑна янкӑр тӳпе пек ҫутӑ кун-ҫул сӑнакансем, савнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, Артем, Диана, Костя мӑнукӗсем, Вастуловсен ҫемйи тата мӗнпур тӑванӗ. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши. килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Кайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклӑ аппана, ӑспа та, ӗҫпе те яланах пулӑшса пыракан тӑванӑмӑра Людмила Ивановна Михайловӑна 65 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе кӑмӑлтан саламлатпӑр. Пирӗн юбилярӑмӑр Людмила Ивановна Михайлова Канаш районӗнчи Яманкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паянхи кун ҫав ялтах ывӑлӗпе пӗрле пурӑнать. Авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вӑл хӑйӗн сумлӑ юбилейне кӗтсе илчӗ. Людмила Ивановна кулинари училищине вӗренсе пӗтернӗренпе мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Канаш районӗнчи Маяк ялӗнчи Маяк ресторанта ӗҫленӗ. Унӑн ӗҫ стажӗ 41 ҫул, 20 ҫула яхӑн аслӑ поварта тӑрӑшнӑ. Ӗҫри хастарлӑхшӑн хисепе тивӗҫнӗ. Пӗрре мар ӑна тав хучӗпе чысланӑ. Паянхи кун та Людмила Ивановна пушӑ лармасть, выльӑх-чӗрлӗх тытать, хур-кӑвакал ӳстерет, ял хушшинче те хисеплӗ, сумлӑ ҫын. Эпир, Витя ывӑлӗ, Мария йӑмӑкӗпе Алексей мӑшӑрӗ, вӗсен Ольга хӗрӗ, Юрий шӑллӗ тата мӗнпур тӑванӗ ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Эпир хисепленине, юратнине туйса, савӑнса тулли телейпе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫу ырӑ самантсемпе тулли пултӑр. Ҫак ырӑ самантпа усӑ курса Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхран ялӗнче пурӑнакан Валентина Владимировна Васильевӑна та иртсе кайнӑ уявпа саламлас килет. Авӑн уйӑхӗн 16-мӗшӗнче вӑл хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Вӑл Людмила Ивановнӑн йӑмӑкӗ пулать. Ӑна та пысӑк уявпа саламласа сар хӗвел ҫутипе, ҫут тӗнче илемӗпе киленсе пурӑнма сунатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсене кун-ҫул юрри парнелетпӗр. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли виҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли виҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли виҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана сасассӑн пӗрне-пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана сасассӑн пӗрне-пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. 65 лет назад в деревне Полевые Буртасы Яльчикского района в семье Кузнецовых на свет появился наш самый дорогой человек – Елена Федоровна Орланова. В семье она была третьим ребенком, младшей сестрой для двух старших Олимпиады и Алисы и самой близкой для младшего брата Вячеслава. Детство и юность она провела здесь же. Очень хорошо училась в школе, во время каникул трудилась в родном колхозе, активно участвовала в художественной самодеятельности. Всему отдавалась душой и ответственно относилась к любому делу. Ее организаторский талант был востребован и после окончания Новобайбатровской средней школы, когда она работала пионервожатой сначала в родной Белозерской, а затем и в Новошимкутской школах. Параллельно Елена Федоровна училась в Чувашском государственном университете имени Ильи Ульянова по специальности «Чувашский язык и литература», что дало ей возможность попробовать свои силы в преподавательской деятельности в школах Яльчикского района, а потом и в Новочебоксарске, и в Чебоксарах. В 1976 году Елена Федоровна вышла замуж в соседнее село Новой Байбаторово за бывшего одноклассника Владимира Даниловича Орланова. В счастливой семье они родили и воспитали замечательных детей – дочь Надежду и сына Александра. В 1979 году семья Орлановых переезжает в город и до сегодняшнего дня проживает в Чебоксарах. И здесь Елена Федоровна находит работу по душе, которая всегда связана с людьми, будь то преподаватель профтехучилища или воспитательница в детском саду, и даже архивный работник. Заслуженный отдых она ушла, будучи работником Национальной библиотеки Чувашской Республики. Елена Федоровна всегда отличалась трудолюбием, ответственностью и добросовестным отношением к любой ею выполняемой работе. Как говорится, жизнь прожить, не поле перейти. В судьбе каждого человека есть и светлые дни, и темные. Вот уже 12 лет, как нет рядом с Еленой Федоровной самого близкого человека. Безвременная кончина супруга сильно ударила по ее судьбе. Но благодаря близким и родным она оправилась от этой потери. И сейчас нашла в себе силы помогать своим детям и воспитывать внуков. Их у нее трое – Артем, Анна и София. А мы, дети и внуки, стараемся радовать нашего любимого человека своими успехами и всегда находимся рядом с ней. Дорогая мама, милая бабушка, от нас и от всех наших родственников прими искренние поздравления с твоим юбилеем. Желаем себе крепкого здоровья, в душе покоя, исполнения всех желаний, оставаться доброй и понимающей мамой и бабулей. Мы тебя очень любим и хотим, чтобы ты прожила счастливо до 100 лет и больше. С поздравлением дочь Надя, сын Саша, невестка Вероника и внуки Артем, Анна, София. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тав тума манатпӑр-ҫке анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хӑтлӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Уҫӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Аван-и ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир Тутарстан Республикинче пурӑнакан чӑвашсем кашни эрнерех саламсен кӑларӑмне чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Паян та сирӗн пата ырӑ хыпарпа ҫитрӗмӗр. 1964 ҫулта эпир 97 ҫамрӑк Шупашкар хулинче парти шкулне вӗренсе пӗтертӗмӗр. Эпӗ Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчи Кивӗ Тимӗшкел ялӗнче пурӑнакан Иван Петрович Семенов чун-чӗререн пӗрле вӗреннӗ тус-юлташсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласшӑн. Пиллӗкмӗш ушкӑнри Вера Сурнаевӑна, Иван Столярова, Вениамин Терентьева, Волкова, Михайлова, Сапожникова, Александрова, Захарова, Субакаевӑна ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатӑп. Эсир ҫак самантра сенкер экран ҫывӑхӗнче пулсан 8 917 867 30 01 номерпе шӑнкӑравласа яма ыйтатӑп. Сире саламласа илемлӗ юрӑ парнелетӗп. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпани илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Хапӑл туса кӗтетпӗр.